puisque l'association de Kader va l'inviter à Mayotte en février, Manon Godet. Là, je suis très honoré de vous présenter ma plus jeune auteure, Mila Tisserand. Quand j'ai préparé les bios des auteurs, c'est vraiment un hasard, je ne sais pas pourquoi, tu es la plus jeune et tu as la plus longue biographie. Donc tu es née à Strasbourg en 2003. Elle a publié son premier recueil, Contre-fugue, quand elle avait, je suis très fier, 19 ans et 71 jours, record à battre. Est-ce qu'il y a quelqu'un dans la salle? Donc pour toi, écrire est une nécessité qui t'habite depuis ton plus jeune âge. Tu es comédienne, tu as joué au Théâtre de la Bastille à Paris, au Festival Off d'Avignon, à Bruxelles, à Strasbourg. Le corps et le langage occupent une place majeure dans tes textes. Tu es une jeune autrice qui croit au dépassement du corps physique par les mots. Tu travailles actuellement à l'écriture d'une pièce de théâtre et tu suis une formation de comédienne dans une classe préparatoire de théâtre à Mulhouse. Tu dis écrire avec les points de rupture et les nœuds de force de ton corps. Tu poursuis ce maillage à travers les courts-métrages que tu écris et réalises, à travers aussi des peintures et des photos. Tes tout premiers textes ont été publiés quand tu avais 17 ans par le Castor Astral dans l'anthologie des poètes 2021, Le désir en nous comme un défi du monde. Comme un défi au monde, pardon. Tu as été publié une deuxième fois dans l'anthologie du Printemps des Poètes 2023, C'est nous traverse les frontières aux éditions du Castor Astral toujours, où tu étais déjà la plus jeune auteure. Contre-fugue est ton premier recueil. Et aussi, on a vécu une autre aventure, c'est que tu as enregistré dans un cadre professionnel les 2 premiers audiobooks qui ont été publiés aux éditions du Cygne en 2023, avec Michael, n'est-ce pas Pascal? Et donc tu as enregistré dans un milieu professionnel les 2 premiers audiobooks des éditions du Cygne, ton propre recueil, Contre-fugue, mais aussi Le cœur en spectacle d'une jeune poétesse hongroise, Léanade, qui a été traduite en français par Yann Kaspar. Tu écris une phrase que j'adore, que j'aurais voulu dire, mais que je te laisserai dire tout à l'heure, parce que quand c'est toi qui la prononce, c'est encore mieux. Donc je vais chercher Contre-fugue. Et aussi, je ne voudrais pas parler à la place d'Amar, mais c'est aussi Mila qui va modérer la conférence qui va suivre tout à l'heure. Merci, je suis là dessus. Voilà, donc Mila va vous dire Contre-fugue, et là ce sont les CD audiobooks qui sont téléchargeables sur les éditions du Cygne, sur notre site, et disponibles aussi au CD. J'eus l'enfance ivre et bohémienne. Laissant mes doigts adolescents s'élancer doucement sur l'amnésie frigide du piano familial, j'y baignais des rivières, le Kourou, somme de non-dits d'un autre temps. Élevé au chant des guitares manouches, à l'odeur fumeuse et vive des parfums d'opium, et sur la rive sublime par l'ivre des abîmes, j'arpentais les couloirs jaunis de la grande maison, scrutant l'horizon, les voiles orphelines d'un monde en suspens. Mon regard à présent remaniait les saisons, l'âme de la raison, abreuvant mes déserts oculaires dans un amas boueux de lettres, de feuilles noircies au crayon de peinture et d'autres floraisons. Puis une nuit d'avril, je compris pourquoi j'aimais tant courir à la perte d'un crépuscule, essouffler mes visions dans les coups et les creux de tant de virgules.
Je poursuivais les essences charnelles que les siècles avaient conservées, les désirs de fugue abandonnés, les négations du corps que l'humanité avait enfantés. À travers ces lieux morts, abîmés, ces sanctuaires passés où sous mes yeux j'ai vu l'humain se démonstrifier. Il m'arrivait parfois de me plonger l'été dans ce ciel cimenté d'une nudité implacable. En ce temps, on donnait des concerts dans les morgues. Naïvement, on marchait, on allait, on buvait jusqu'à en crever, sur des éclats verts dorés, l'ennui et le doute. Seul le spadassin qui ici régnait. Et derrière la colline, on découvrait le jour, presque l'humanité. J'allais seule, toujours seule. On jasait jusqu'au matin sur fond d'alcool vénitien, de tapis déployés, et tant d'histoires parcouraient nos yeux. Suspendus à nos lèvres, toute l'histoire, tout l'amour et toute la peur folle du monde. Et au matin, nous étions éboueurs de nos propres fêtes qu'on adulait la veille. Je crèverais limace de cette prose archaïque. Voyez, ce n'est ni beau, ni vrai. C'est qu'ici l'air est assassin et il est meurtrier d'aînés. Les verbes sont vagabonds dans ces plaines immenses, sous ces bas-fonds grotesques, grisés d'affronts libres mais humains. Tout un peuple vaporeux et indécis rumine. Ces hommes-là gaspillent de leur souffle, déjà ne vivent plus. Ce sont eux les errants. Jamais n'ont tutoyé le verbe au sommet de sa forme. Et quand la lune décline toutes leurs invitations, c'est au vent d'éloigner leur triste consonance. Poète, malade incurable aux portes des villes, prisonnier des lignes structurales de l'anti-esprit, creusant les nerfs de la langue en furie. Ici s'écrit l'étude d'un temps non advenu, d'un corps malmené et vendu. Au matin, un effroi radical me saisit. Nous ne sommes sur terre que par l'effondrement sordide de notre motricité, cette loi mécanique qu'on nommera gravité. Nous tomberons dans la nuit comme on tombe dans le monde. Il n'y a que le verbe pour m'extraire de ce corps verrouillé et austère. Le monde enragé meurt d'inanité. J'y déploie mes mots, pleins de cruauté. Et quand la nuit s'écroule d'un air grave et mesuré, comme une enfant que la mort a dépassée, quand l'épuisement terrestre meurtrit l'élan des foules, j'entends rugir les poètes, les hors-la-langue, les oubliés et leur décharge de beauté. C'est dédicace à Patrice. Aux romantiques et pieux poètes, aux vieux prophètes, à cet ogre effronté que je ne cesse d'admirer dans son immensité et sa dite spiritualité que je ne cesse de couler. Le poète n'est pas missionnaire, il est l'assassin, il est le cadavre. Il voit, il boit, il puise et s'épuise. Le poète perd toute identité. Le poète ne sauve rien, le poète assassin. Le poète jamais n'est suivi. Chiez vos tragédies, enterrez Orphée, quelle ironie dans vos recueils frileux. Retournez à vos communions, à vos yeux blanchis, nous ne sommes que larrons. Vos présages sont niais, vous chantez du nez, votre prose est ridée. Vous n'avez pas 30 ans et déjà vous vantez le lyrisme erroné d'un pauvre peuplier. Ipréau ou Hugo, qu'importe, c'est cela. Retournez docilement vous ranger sous préau. Note à propos du texte précédent. Plaisanterie,
Piteux exercice de style car il fallait s'en prendre à l'emblème, que plus aguerri pardonne mon effronterie. J'ai pourtant toute l'admiration du ciel pour le père de Cromwell. Quand j'ai écrit ces textes, il y a un petit temps, du haut de mon vieil âge, je cheminais beaucoup aux côtés de Rimbaud, peut-être que ça se sent. Et je cheminais à l'intérieur comme à l'extérieur. Enfin, j'allais beaucoup en pèlerinage à Charleville-Mézières, parce que moi je viens de Strasbourg, donc c'est dans l'Est, c'est pas loin, sur sa tombe. Et j'ai écrit ce texte près de sa tombe, assise sur un banc dans le cimetière de Charleville-Mézières. Ta tombe est muette, dans l'époque la conserve, et blanche, toujours blanche, ironiquement blanche. Tu n'es plus un miracle, juste une pierre en novembre. Je te l'ai promis en glissant ce pétale dans tes os. J'ai gratté des mots cinglants quand toi tu grattais vainement entre tes moisissures. Tu t'ignorais toi-même, mon pauvre Arthur Rimbaud. Puisque vent et saison ont caressé ton dos, que poisseuses restent tes larmes cimentées, trop d'écart. Plus personne ne viendra, respectivement tu pourras t'emparer des accès de folie, les cacher dans ton lit. Qu'as-tu fait, crapule? Tes relents de scrupules. La poésie française ne s'en trouve que plus amochée. Elle a traîné dans les gares, les aéroports, les baraques. Voilà que maintenant elle traîne ses printemps. Reviens vite, ou bien crève. Et celle-ci, c'est pour une amie à moi qui vient d'arriver et qui aime tout particulièrement ce texte. Alors, je vais le lire en guise de dernier poème. Il m'arrivait parfois de me plonger l'été dans ce ciel cimenté d'une nudité implacable. En ce temps, on donnait des concerts dans les morgues. Naïvement, on marchait, on allait, on buvait jusqu'à en crever sur des éclats vert dorés. L'ennui et le doute, seuls spadassins qui ici régnaient. Et derrière la colline, on découvrait le jour, presque l'humanité. J'allais seule, toujours seule. On jasait jusqu'au matin sur fond d'alcool vénitien, de tapis déployés et tant d'histoires parcouraient nos yeux. Suspendus à nos lèvres, toute l'histoire, tout l'amour et toute la peur folle du monde. Et au matin, nous étions éboueurs de nos propres fêtes qu'on adulait la veille. Je crèverai limace de cette prose archaïque. Voyez, ce n'est ni beau ni grand. C'est qu'ici l'air est assassin et il est meurtrier d'aimer. Les verbes sont vagabonds dans ces plaines immenses, sous ces bas-fonds grotesques, grisés d'affront, libres mais humains. Tout un peuple vaporeux et un désir humide. Ces hommes-là gaspillent de leur souffle, déjà ne vivent plus. Ce sont eux les errants. Jamais n'ont tutoyé le verbe au sommet de sa forme. Et quand la lune décline toutes leurs invitations, c'est au vent d'éloigner leurs tristes consonances. Et je viens de me rendre compte que je l'ai lu juste avant. Oui, mais bon, pour toi-même. c'est pour mon ami. Mais c'est pas grave.